borok ri kwrwi to kebo nogo kwrwi, amtwi kwrwi, joto nogo tongjabaio. Hai phano chwng kha kakha, jesa khai phano kisa phano wngthung, kaham tong, kaham phano wngthung, hamya phano wngthung, miya chini Tripura ni Bidhan Sabha ni speaker, chini borom gwnang Biswabandhu Sen wanjwi thwio, a kwthwi tini sokpainai, sokpaima bagwi airport o birkhung khola o chini montri ma thangkha, karon montri rok joto ma tongo, ano bo sajak tongmani ang thangliya. Hwnkhe bo baino uansuklai sakha na chwng kisa phano ontoto kombol kisa baknai, bisi to bak manglak, oro o 45 jona no tini baknai. Hwnkhe ang uansukha kombol simi rikhai tonglak, khwtwng to rikhano, khwtwng ribunai chwng January o, abo khe 1 kg khe rinai borok o. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng rignai 105 jona no tini rinai. Hwnkhe 105 jona no chwng oro tini rinai khwna. Khwna hwnkhe tei kaisa group, abo khe NGO. Hai phano chwng montri bai salai no ekta NGO no salaikha. Je norok bo mankhai chini borok rok yango belai kheno joto bo kheto rok agini hai huk rok kwrwi, joto ni bo rubber bo kwrwi, bagma hai kaham. Khana bo chwng 40 jona belai chini. Khana bo chwng 40 jona. Borokno wngya khe ba nukhungno chwng rinai, tamo bono kombol baknai. Khana to rok baknai na. Omo sudu chini mo bakmani ya do, mo just ekta manai. Hingke tabuk tamo choli tongo Tripura o. Tripura rajyo nai nai kha hingkai chwng khaino tongthok, tongthok, tongthok hwnwi tong phano bisi halok hamtaiya. Buini bwsarok bangrwk bangrwk jekunu somoyo chini yang le phaiglak do hwn phano phaiya wngwi maya, phai mano. Bangladesh tabuk uttor purb Bharatni satta rajyono se dokhol khaina nai tongo. Bangladesh chini o desh no se khaksa twlangna nai tongo. Bongni phan baiya Pakistan, Chin borok phaiwi borokno chuba phainai. Khe aphuru nini obostha tamo wngnai? Aboni loge loge tini kaisa Assam o Karbi Anglong, wngya khe ba Dima Hasao, Dimasa rok tongma jaga chwng haino kok ekdom mililai agi. Tamsa yang khama o kai Tiprasa, saka o kai Dimasa hwnwi nai. Chini tamsa khe Chiro Kumar samani ekdom thik. O swkang norok jara thanai nukho na. Daniel Langthasa hwnwi nai. Aro bo nukjakmani. Hingke chwng khub danger o tong, khub bipod o tong. Yango ekdike wanjwi rok nono kaham kunu din naiya. Kheto jomi kwrwi kisa misa o sidi rok akorok phang kai chai tonglaimani, abono borok mokol belai khe kihorjago. Chuwak dokan khai bangni masa bangni tongo. Chuwak dokan bai ya deba Katlamara, Simna, Ponchoboti, Borkathal, nini tamo iko Hejamara, nini yang mane kwrwi ni kwrwi khe. Kini yang je manwi no chwng no bo nungya, chwng lama bo phegwi kwlai tongya, chini nukhungo, nukhungo baiya. Kini chuwak nungle onek poribar baikha, onek bihik bwsai kaklaikha. Kini abono poito chwng oro abo baire thangkhe chini tamo chwng to rang se man na. Tini jodi lama kasukjak ya khe bwswng khamu. Abo to nesa hwnwi maya ble. Tabuk chwngno chwng wanjwi bo khaikha ble. Aro bo chwngno agat. Tabuk jokhon bubagra thansani kok sawi nai. Bubagra no thansani kok hwnmani abo kisani kok ya. Ke bubagra thansani kok sawi Tiprasa no aswk khe thansa khlaikha. Tabuk oro jara chini se kwbang tongnai rok, obono twrwk twrwk swkangnani bagwi borok tabuk thuya chaya karwi Delhi ni rang tubuwi Delhi o no taisa oroni Tiprasa rokno bwkhang chwng hai khe kungthai bara twlangwi oro Greater Tipraland bo naiya. Oro o jagani je tabuk bubagra naimani o hapung saboni romdi Bisal ni phano kha. Ba ani phangkha, kintu aro sudu ang buphang simi se kai tong, khe ani bumung kwrwi. O jaga Nobin Chaudhary omo school ni bumung wngkha. Kintu tei o ganani omono nijini khainani bagwino abono hwno land power, jagani khomota. Nono jaga baknani ADC o ang montri tongphano ang nono jaga bagwi miya. O khomotani bagwino Delhi o chukti wngo. Roman horop bai Kokborok chini bororok kok English bai kok swinani, English bai porinani abono twino Delhi o chwng chukti wngo bubagra. Ani oro direct Delhi ni rang phaisinai. Delhi ni rang phaikha khe o lama chwng rimani, o lama se leri tongya. Bor bill doi riya. Ke Delhi ni direct rang phaikha hwnkhe chini borokno je tabuk je PMAY nok rimani bwswk 1,30,000. Aro nwng jokhon mankha hwnkhe 1,75,000 bwswk phellai tong. Mohonpur o je nok mannai bo hwnkhe 1,75,000 mano. Borok khe borok tong municipality elaka. Chini khe ADC elaka hinwi bwswk man 1,30,000. Koi bar khai man? Tin bar khlai. Puila o 48,000. Aboni pore budoi 50,000. Aboni pore 32,000. Aboni pore regani mano, kintu abo bo somoi moto maya. Kintu borok tamni bagwi o prithibi saka tongba, manani bagwi no ble. Abo chwng, abo rok chwng jokhon, abo jokhon chwng direct phan mankha khai, nini nok ni dam, nwng nok manai prai 2 lakh kharwi. Joto paka nok. Hwnkhe nwng china khai naidi. Hwnkhe tabuk bubagra naio nwng kusung kusung mwthangjagwi tongthung. Tabuk tini chwng oro ang to jara bura rok semno boyosko rok. Nongni bongni ashirbad bai ang 1989 o no ang oroni MLA wngjak. MLA wngwi nai nini Akhalia Sora theke suru khaiwi, bishesh khe yang ni kongsa Katlamara hospital no development khainani, Chasu hospital, je oi je tao aphuru je ang je kagoj ri kwlangma rok, ei je block rok wngma rok, lama rok, 3 bosor se matro 3 bosor somoi mano. Bwswk elaka o chakri langkha, elakani borok sai mano. Hoito aphuru lekha pora kom khainai tongwi, yang ni borok chwng chakri maya. Khe tabuk chwng 2021 jokhon khomota phaikha, khomota phaimani pore no 2023 o hwnkhe Tripura o ancholik rajnoitik dol tei 60 ni bisingo 13 jona MLA chwng mankha. Kunu din aswk kwbang chwng TUJS bwlai tongphuru borojur 8 jona jora twi wngwi kha. 8 ni par wngwi maya. Kintu thanai 2018 o BJP ni logi je BJP khomota tubunai sabo ba IPFT si. IPFT aphuru rakya khai BJP o jibono phano o Tripura rajyoni imang phano nukla khamun. Tabuk kok kotor kotor sao, Tiprasani vote bai se a jora o 2018 khomota phaio. Aro cholo paltai hinwi nai Tiprasa rok se kinu tubu. Tabuk khai chwng Tiprasa rokno sak naiya. Je aboni pore chwng tini khomota, tini aro MLA, 2018 MLA, chini Biswaketu Debbarma wngkha, kintu bo kunu power kwrwi. Ses poino bo bubagrani thansa o phaiwi, ani MLA thama thansi tong, tobo jatino ma mwthangranai, thansa khe ma phunukranai. Thansa khe chwng phunukha. Ei thansa khe phunukmani yagulo tini borok khe kirimani hapkha. Loge loge no ingoni airport ni bumung Maharaja Bir Bikram Airport, Bijoy Kumar Rangkhol jokhon bwlaini wngya khe ba thansani MLA saichung tongphuru se bo a aino pass khe tlang thangkha. Yaga CPM rok onek chesta khainai kha, abono Rabindranath Thakur ni bumung rina nai. Karon Rabindranath Thakur ni bumung rikha hwnkhe tamo kha, uro bo bongni photo, uro bo bongni bumung school, uro bo bongni bumung Uro bo bongni bwkho ekdom kuchuk kuchuk mangpili rijak. Phatarni borok phaikhe Tiprasani ha hwnla kha. 184 jona raja raja tosawi 5000 ni sai se kwbang. O mane aswk bisi kolokni o ha wngkha Tiprasarokni. Tamoni buini phatarni borok phainai, mo Tiprasani ya, borok o ayang Tibbotni phainairok se hinjagwi tong nailai. Da aboni bagwino chwng china khaikha, chwng jodi thansa tongya khe o rang khoksa khoknwi ta BJP khaini tamba. 2000, 5000, 6000, 7000 pocket o dai rijago. Aswk baino borok Tiprasano swkakdi. Boni kok khe rang bai phano swkakdi. Chwng jara MLA rokno BJP thangkha khai 15 koti rinai, EM rok khe 12 koti rinai. O koti tini ang saichung chawano. O koti tei kaisa borok chawano, kintu totokno, o ha totokno. Ha jokhon kwrwi wngwi thanai, niya rang 1 koti, 2 koti, 3 koti bor thanai. Thajing nwng khana khana bubagra sao ani chanani kuno obab kwrwi, tongnani obab kwrwi, ang doka saka phano biri tongmano, aswk sompot. Shillong ni bina 40 kani a jaga. Aswk bina aro bwswk ai wng tong. Kintu nini Kolikata ni, mane Poschim Bang Kolikata ni bina ha je jaga. Bagwi sinible bo. Nini Uttar Pradesh o tong boni jaga. Bini khe a jaga tongmani kok ya. Ang Tiprasano hamjago. Ang Tiprasani, Tiprasano naikolnaini bosongni khoroksa borok. Ota rajani bwsa hisabe o thwi ani Tiprasani thwi. Ang o Tiprasano ma nainai. Hai hini je tini choba khlaiwi Greater Tipraland sanwi, o Greater Tipraland no kirijagwi ses porjonto chwng bai Delhi chukti khaio. Tini a chukti khai soi khainai Manik Saha se sai tongo. Tamoni bagwi borok misil ma khai. Are nwng le, nwng 6 mas o jrinani kok. 6 mas par wng thangkha. Phagun mas o kaijaknai kok nwng jodi no. Ano jodi saka Bhadra mas o kaijaknai khe ang ka kaijaknai ba. Jeta niyom kok khe ang nwng bai ang kok swnglai ma to. Phalgun maso se kaijaknani. Nwng khe saka he ang lak Phalguno simi nai. Ayo, Bhadra maso simi abo kok simi. Nwng bai 6 mas ni pore khe ang aswk tongnai hai da. Andolon khaikha bubagra kirijagwi bono Delhi twlangwi nwng bai ang bai sakhor laikha ble. Tripurani Mukhyamantri, Bharatni Swarashtra Mantri, Bubagra Bijoy Rangkhol soho nini Manik Saha bo soi ma rikha bwla aro, oroni Chief Secretary ma rikha, officer rok joto kotor kotor Bharat borshoni. Aboni pore jokhon riliya hwnkhe nwng ki oro aswk tongnai? Aboni bagwi tini choba. Tini chwng oro Tipra Motha borok bai alliance wngmani karon norok BJP bai bwsa chwng BJP bai ye. O alliance wngmani mane accord wngmani chukti wnglaimani dakti dakti khlaiwi chalu khaina bagwi se chwng Biswaketu bai Animesh Debbarma montri khlai ble. Abono thomwi ya, o Sukla Charan Noatia song hai ugroponthi hinjagwi phano chupchap chwng tongya. Borok le ugroponthi dol poito chaka. Chwng le aro abo hai khe tongmaya. Mukhyamantri no uswkango sao, "এটা কি রকম কথা? আমাদের সরকারের থেকে এটা কি বলে?" Are rajyoni rajniti ni je tak obostha, uro bo CPM khaibo brum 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 riphik jago, uro bo buri romphre jago, uro bo borok thwiyo, uro bo bwthar jago. Ain shrinkhola jokhon tola khlai tongkha hwnkhe, aphuru chini Animesh Debbarma saka, "Ano 3 mas tong swarashtra montri ri nai. 3 mas ni bisingo no ang tam khlai man." Borok bwtharnai no nwng romya. Bwthar ya no se rombo. Abo bahai khe wngnai. Abo samo se bwswk rak wngjak kha borok. Abo bagwi chwng tini development naio, unnoti ma nainai. Ang jokhon 1982 salo ang jokhon phaio, tini bai 43 bosor swkang ei Modi bai. Lamani obostha, obo to imang phan ta nukdi, aswk jora, lama chikon sa. Chesta khainai ang 3 bosoro. Madhyamik porikha center khulok langkha, nini Akhaleswar High School khlai langkha, nini hostel klangkha, tamno Isanpuro, Katlamara agi PHC tongmani abono tong rural hospital khai langkha, onek lama ri langkha, onek kichu khai. Jokhon khomota mama pore, chwng MLA bai uansukha o elakani pura list nawi nai, pura lama, puila saka twi, poribar nwng gari bai twi nwngno tongphainai. Musuk swtwi mani twi da tukha, bui khikrok songmani twi da tukha, kun thikri ble. Twi ba twi no boba. Nwng narwk mani maya hindi. Ga goireng ni twi tau ta akin jukri kha. Goireng ni twi nwng khe malaria wngo, khibra sapro wngo, antri ruk mano. Ga oboni bagwi uansugwi prothom no chwng china kha khe, kom se kom chini Bidhan Sabha ni bisingo joto pahar hatai sakao agi CPM ni amalo sao, ayang hataio twi phaiya pathor mamang. Are pathor wa khaknai jat machine phatarni tubriwi chwng oro jotto jaga hakor khurio. Mohanbari khuri naikha, twi phaio. Twichakma o khuri naikha, kwrwngsa jaga phaiya, tei kaisa twi phaio. Aboni pore hwnkhe no Dosgore khurkha, aboni pore Matia khurkha, aboni pore chini oro Hejabari khurkha, oro khe kotorma kaisa khaikha. Twi swkang ma nangnai, aboni pore tamo? Lama no langma. Borokni elaka o lama kaham kwrwi hinkhai hamjwk chamri phainai rok sudu kisa kha khorojagwi thangtok himtok maya. Tabuk Dosgoria o bwrwi naiwi je kunu chamri kana nangkhai kebo ihi hingla kha. Flat, Khowai twibo Sodor flat, Sodor twibo Khowai flat. Nong yang di simi ba? Chini goso, gojo, doso. Nini yango yang tamni bono Jamilwng bai Porkhalwng, Jamilwng bai Porkhalwngo ayang border. Ang sakha ani Tiprasani bagwi ang ja manmani ang aro school no kaisa free khlai rikha English medium. Aboni bagwi ang uansukha, Twichakma kwchar, oro norok ang swkango 50 ta emni nok tangwi rikha mo. Twichakma Khumpui English Medium School taklaini simi chwng chalu khlaisinai hostel bo. Oroni je chini ADC ni je chwrairok je tongmani masa mangni school a school nangkhai talari kwlangwi aro kwlang thangmaisinai. Class 1 ni simi aro jotono chwng hostel o jai aro jo oroni master rok twlangnai aro mamung songnai bo chini borok mansinai. Aroni tamno matron bo chini, super bo chini, night guard bo chini, kwbangma borok chai rwmani thanai. Thik amtwi hai khlaiwi chini montri bwswk chai tongma bai tabuk Nutun Bazaro 480 jona bwskango chini Tiprasa kungthai bara simino ekoloi bo borti mansinai. Tamoni norok ei je Akhali Soro PM Shri English Medium, eka omo hai khlaiwi chwng jeba uansuk phaikha, nwng tabuk Khowai Chomoni ni simi agi jokhon chwng industry jora ba Sunaram jora phaina phuru lamani obostha, ayang twi je thangmani tabuk waithano gojora lama, tabuk nini Dosgore simi waithano borok chini o TSR camp, Mohanbari jora. Hwnkhe tabuk oborokno chwng do khainani bwkha tongno. Ang tini challenge. Ang kok kotor sao. Jara tini oro BJP him tongnai. Nini Mongol no phan sao. Bini to kwpal hamnani kwrwi. Ang je nai mani bini kwpal hamjak hamglak bisi. Jora ono kwpal hamliya. Jora o mas twi phuru romwi maya khe tei romaya hai. Bini kaisa jora kaham phaimani. Hwnkhe aboni pore tamo wngnai? Aboni pore tamo je o je Binod Babu songrok. Ang khe no kaisa kam khai phunukdi. Omo chwng pahar bisingo BJP khlaiwi mo kaisa project tukha. Mo kaisa project tukha hinwi phunukdi nwng. Phunuk maya. Phunugwi maya khe nwng aro dol khai tang khainai. Aro Bano Rudropal ni aro thangwi Wanjingbari meeting achuk khai Hejamara bo achuk raiya. Waisa sabjan bulai nije nije bulai bisiro talka phati laiwi. Abo hai khe kirijagwi tao khai meeting khe borok Ponchomoti. Meeting khe tamo Ponchomoti. Sekhe meeting khe jot bisi yango bisingo. Borok khai khe bwswk oro Orponi nok jora horok kuti kata kata kuti kata kuti khai nono 25,000 nai, nono wak mak tham rwnai, nono pun mak tham rwnai. Amtwi khe salai jao. Kintu riman ma kwrwi ble. Khana chini meeting, review meeting, sorry, 29 tarik block o. To borok pas mai ringjak ya sa. BDO, SDM, duniani officer joto phainai, aphuru ni joto chairman rok thangbai nai, nini aro lama, rubber koi bosto ko, tei khorok bwswk mana tongkho, tamo mana tongkho, abo chwng si nainai ble na. Maya jekhane thangwi nwng tamo nai ba, tamo Manik Saha bo saka, "Are tumra to manusher jat na, tumra manus ante paro na, ekta kaj koro, Tipra Motha jebhabe kapor supor dey, tomrao ektu eibhabe dao. Nijera nije seklai se walai bokhorok phainai tongo. Tamo wngnai? Ang bono sao, Tipra Motha simnao ses hinwi sao. Ang jokhon vote bacho 2021 o Tipra Mothani, aphuru chini Biswa phaiya kuble, Biswa Ketu MLA, bo to IPFT si ble na. Aphuru no chwng 15,000 vote mankha. Bo jokhon Tipra Motha hapmani pore 22,500. CPM khe 2 number, 4,500. Borok khe 4,200 se mano. O BJP hinnai rok 3 number se borok, 3 number. Bwswk thanai ba emon koyekta VC tongo, aro tao porjonto plamwi maya kho, tamo peplai maya kho BJP. Nwng abono khe tamo nasa? Vote khoknwi bwswk khokna sa? Sorkar jeswkma vote khokna hwnkha ta, khogwi swprak sinai chwng, bahai khe swpraknai? Rajano jokhon chobwi, tai nino vote khokna hinwi jokhon tongphuru, sara Tripura se khamphuru khamle, nok saimana ble, 2021, 9 tarik April, time thumai kheno vote gonona khainai, Ratan Nath song aro bubagrano kasui tonwi rikha. Pistol tistol twlangwi thum tham kha, bubagra mwnwi se bo emon bhabe khai tongkha, wai kheno live video khai tongkha, abo nugwi se sara Tripura hoi hoi. Boboni phaikhe painai ba? Uttor Purbanchal, Sukla thango, Bodoland no jiti rinai hinwi nai Pramod Boro no. Bubagra Sukla no ble, Sukla Noatia. Ar bono montri, bono teibo sangatik, ar bubagra thango, mohilani. Hagrama Mohilary no jitinani, sab jitikha, Hagrama no jitikha na ble. Aboni bagwi North East ni joto Uttor Purbanchal, joto Meghalaya, Assam, Nagaland, Manipur, oro thepsa joli wngkha khai, Tiprasano agini hai mutwi jaga rwkha bo wngkha khai, tai baki obostha tamo no? Tamo abono no kirijago. কোথায়? কোথায় তাদের এই গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড? এখন ওই উত্তর পূর্বাঞ্চলে তারা যোগাযোগ করছে। Kirijago. Aboni bagwi no chwng sana naio. Tini oro school bo haino chwng twrwk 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 taibo development khai chini elakani kunu chwrai rok. Tamo Nobin Chaudhary, tamoni bagwi oro tini school satro kom. Master kaham kwrwi. Joto master jotono tlang thamai khe sap. Joto master kaham, jotono sap transfer khe tlang kha. Kalagasia tuli rio, Mohanpur tuli rio, Isanpuro tuli rio, kintu tai Tiprasa elaka khe master kaham kwrwi. Chakri ta tlang, tlangya. Chini 42,000 chakri manthai tongo. Tiprasani chakri 42,000. Chwng jokhon jut sorkar tongphuru, ang jokhon MLA tongphuru, nini peon, night guard, officer theke suru khlaiwi jot maximum ang chakri langkha. Onek poribar, tabuk bo chwng Deepak Debbarma wngmani chini Sankholani. Bono a jora ang chakri riya khai, bwsarok khoroknwi doctor wng kha ba. Oi Hajamarani Binod, bono ang aphuru ro rogwi tlang thango, chakri ta phai hinwi hai. Ang chakri ya khai bini bwsarok khoroknwi doctor wngkha. Amtwi kwbangma borok tongo. A jora Darkangmura 29 jona salsa sala master join khlai rwo. 29 jona. Aro poriwi Bijoy Debbarma, aro madhyamik pass khaiya khai number kaham khai, bo tini IPS officer, IPS. Or elaka sabo khorok bwswk IPS tong, IAS officer tong. A jorao jodi ang Dhirendra Debbarmano ontoto tamni bono panchayat secretary riya hinkhai TCS bwsla. Tamo TCS officer. Ang a jorao jodi no Prasanna bai bihik chakri mankha, bono chakri riya khai bwsla TCS officer. Bo sase SDM wngnai, DM wngnai, nini ono BDO wngnai. Tei je tini oro je BDO wngnai rok bo amani bini bupha song chakri man swngla. Khe tamo khe bung thangna ble? Bwsa bwtwi porina bo rang nang na. Nini chwraino English medium kaham porina thangkha, private porina thangkha khai nini rang nango. Rang phainani source tong nangnai. Boni bagwi chwng ADC ni protek bosoro taklai bwswk pori pungori oro Sankholao rubber 15 thanai bosoro. Aboni age te ek loge ang rimani 14 jona, 16 jona ek loge abo ar 14 prothom bo je rimani. Twrwk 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 tei baki no nwng manai. Je borok ni tabuk phano jaga nongni bumung wngya kho, nongni bumung wngwi nok jaga. jagani bebosta ma khainai. Jani jani nokni jaga bebosta ma khainai, bung mana khainai. Wngya khai tabuk o lama thangmani nwng ek puisa maya. O yang twi emon somoi phaina, somoi mana tongo, jekono somoi border kinar twi rail station phaimani. Rail o jodi nini jaga ek kani thangkhai 1 koti 50 lokho ni rang mannai. 1 koti 50 lokho no sab rwnai. Nini kusung kusung baji thang mannai. Kintu chini khai ang twi kwrwi. Aboni bagwino chwng tini sanai je omo hai khlaiwi chini borokno je jara thokwi rajniti khainai rok hoito sabdan mannai. Pure na nangnai chwng, pure. Agi kuno din chubalaimung kwrwi. Tabuk je kuno borok haspatal khlaikha, ja ba thwba thwilaikha, sraddhoni bagwi phano jokono salaikha hwnkhe jotto se yak phelwi rwlaijak. Tangwi riyangnai. Ei je tini tring, puila jokhon tring khlai phuru chwng CPM bai sama abo tam pring pring, pring pring sinjago tring no pring pring. Boroni phailai wngkha koborok, kintu wngkha chini o sarsong darasong tongjabai. Bongni agi phaklaio, phaklaio swijak tring, 1400 mane 1300 mwswk sal. Tring, tring rijak swijak rijak. Chini jotoni phaklaio se agi tring ri swijak. Abono Congress na abono su ekdom ses khaikha. CPM abono teibo ses khaikha. Mane chwngno sokomorno naio. Abo bagwi chwng bwskangni bisio je borokni bwsa bwtwirokno onurodh khainai, chwng kwrwngsa jaga twlangwi Ashram school jemon tabuk Subul Singho je chwng aro kaisa 1 koti 93 lokho ni kaisa market khlai tongo. Aro jemon ang kana ono kaisa je agi je ban rijak, ban simi tongkhai glak, abono tabuk kaisa tourism, eco tourism, aro hazar hazar borok phai berai phainai. 100 jonani upor se rok tok ar kam khlai tongo. Jon borok regular borok phai tongo. Aro birat project khlaijak. Chwng kwlang thana kuchungo National Highway khaikha, State Highway wngnai, taibo lama kaham wngnai, taibo school kaham wngnai. Tabuk oroni borok oroni chwrairokno ayang o chal khangkhai yango kaisa chwng hostel khaina khe imang nukung. Bazar set khainai Lokhomoti o je kono jaga stall. Je stall, jemon o Kulibari, Kulibari hinya bongno, Hindustani no, Balugan. Borok onek bosor salaikha. Ang 11,54,000 ni tabuk sanction khaikha. Nokni aro stall khai norok. Norok bo agini se kuli kuli hinjak phano, kuli rok kuliya borok Hindustani phano, borok bo sikkito wngkha, borok bo chakri khaibaikha, borok bo onek bekar bangkha, norok tongmani. Chwng swkang Megli bono bo haino. Norok jara labour tongnai rok, jara borok chini se teibo behal obostha. Chwng bo block no sawi, DM no sawi, 100 poribar no kombol kisa kisa phano chwng bagwi rikha. Gaboni bagwi norok chwngno ma sanai, tamo Bisram saka, chini o lamano ma, mo Ujan Mudibari ni simi, yang Nobin Chaudhary ni o lamano. Chwng khainai, taknai no chwng wakhak rwnai. Jeswk kuchuk phang tong. Ang tabukni je dojar wakhaknai phainai bai, agini wakhaknai kaiya, agini chwrairok bai tamo chwrairok komya. Chwrairok 6 mas khe kok mantu twi thango tabuk. Achaima loge loge khati thuni de. Mane din kal oro sai nai nai di chwrairokno. Bwswk mobile bai se agi khai mwsa phaio, mayung phaio, siyal phaio hinwi se chwrairok kamano thamo kho. Tamo khai mobile yaphar sakhe mwnwijak. Kabui tongma rok bai. Abo bo bising khai wngya. Hai diba? Ga aboni bagwi bwswk poriborton. Oro tamo boyosko rok tongbaio. Borok twi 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 onek poriborton. O elaka jokhon puila nok khaina phaiphuru, wak, mwswi, tok, bolong, mane nini joto, oroni joto tongma rok bai se juddo khaima hai. Juddo khaima hai khe borok tini oro twrwk twrwk Mudibari, Dokhin Dosgoria, Uttor Dosgoria, Matia, Basai. Hai hinjak le, Basai ni borok sao, are chwng census se khai rikhe, borok se chwng vote siriya, nok vote dari ririya, saimiya chwng lama rwnai. 3 koti ni, 3 koti 84 lokho taka ni lama. Lewang bazar twi je phaima waisa flat. Yang yang twi phainai, pai kheno Matia twi pai phainai. Se plana nangnai se. Ulo rogo ekta kisungwi thangbo. Oneke sao, nong a 3 koti rokno chwngno bak rimaya de ba hinwi swngo. Nongno si bak rikhe lama sao khainai. Hai khe tini bole rikhe no chai painai, omo to paiya de. Aboni bagwi no chwng jara tini oro tongnai rok chwng phaini. Tabukbo kwbangma chini manthai tongkho, bura bata maya kho, randi bata thik moto maya kho. Tarpore o je ration ni je BPL hai no tabuk priority group 2 taka khai je manmani, abo manya kho. Seklai seklai se chwng hai khe naharo. Khali ni simi khe chwng pura chini yago naharwi painai. Je phaimani je chini oro je quota phaimani, a quota no chwng jotono rimanani bebostha khainai. Je abono haino tabuk chwng jara parani borok sao, abo rajniti yaphar maso Ayushman Bharat. Onek somoi osusto wngwi thanglaio, bithi paina puisa kwrwi, nini yago je Ayushman Bharat ni card tongkha khe bithi nangya, rang nangya, operation phuru rang nangya. Private jekunu hospital thang phano, aro bo Ayushman Bharat ni card tongkhai kom mano, kom bai khlai mano. Khumulwng tabuk 200 ta seat nai, GB hai, ekdom GB bai soman nai tabuk. Tabuk daily abo operation choli tongo. Chini borok Tiprasano yang baireni Apollo ni, Apollo thang sogwi nang kai, bwswk chini rang khoros thang. Apollo nwng tai thana nangliya. Khumulwngo thang de. Tini thango, tini to bondo 2 din. Fourth Saturday bai khwna Sunday. Ang borok khoroksano yakung yak maliya, ang bong saka therapy khaiwi gwi aro thang. Aro ekdom machine bai ekdom kaham khe borok therapy khai khe, jara stroke wngjak, minor stroke wngjak, kisa yakung kaisa obus wngkha ba yak kaisa obus, borok aro hamwi twi, bithi chawi yakwi, bono ekdom pura malis bai malis, malis bai malis khe. Hingke agi borok khaijak. Ke je kono nini tumor bangkha, nini oro nano kidney stone bangkha, pathor bangkha, gallbladder pathor bangkha, agini ruk bai tabukni ruk bo phelaikha. Agi khe wathop kaisa rikhe ham thango, ta khe wathop ya. Ekdom wa kotorma bolini phan se hamliya. Rwlaijao chwng, rw, jotono bisas. Ano borok khoroksa sao, "Sir, ha se hamliya bwle naibo, naibo." Tam kha ba, mo yasi yakar hinwi sabla bwrwima ba hinwi sao. Bo bwrwima, sida sembra lai palai de ba. Taklai sembra si pailai khe, basra mo drwk. Bumang, bumang. Abo to just ekta kalponik se. Khoroktham rom kha bo, khoroktham, khoroksa thwi bwthar khiba, tao bhai mani, tao khai kunu singliya bla, tei khoroknwi khe tamo khasla. Hai khe chwng o hingsa bai onek somoi chwng bwtharlaio. Kena, kena nanglaio. Sak bai sak kena, o jug kwrwi khe tabuk. Jug poriborton, nwngno jug hamya khai khe nwngno aro kosto mani tongnai. Kaham bagwino chikitsa mani sangatik. Hingkhe tamo twrwk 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 chwng a jaga kwrwi khe. Tabuk norok chwngno dabi ma khainai, "Sir, norok chwng asa hachal thang manglak. Chwng Khumulwngni pura gari tubuinai, ekdom o jagani extra khaijak jak." Amtwi rok chwng khainai tongo. Bwskangni January o yango Dosgoria o phano kaisa jaga. Ba yang je kono ekta jaga o, ba o mwtai, je chini mela jaga, aro phano motamuti chwng khai nai. Ka mela o bo komse kom ang 5 lakh rang khoros khai ha wakhak rikha. Aro je gari agi tongma jaga, taklai tei se wakhak bono a lama bai soman khai khimnai. Hingke aro je agi tongmani abo poriskar khaikha. Hingke je kwbai kichik rok thamuk baikha. Aro je buphang, bwrwiphang kakmani abo loge loge thamuk kwrwi baikha. Mane, kisu na kisu poriborton ma khainai. Ani agini a 1989 ni MLA bai, tabukni o 2021 ni MDC phelai. Onek poriborton nungma khainai abo. Aboni bagwino phaidi. Chini minister bo gana sokpaikha, ang bo montri no manjuri na bagwi kisa kok sai tongkha do. Norok abo bujiglak, ba manjuri na bagwi se. Karon aboni bagwi chwng ma khainai. Karon tabuk jotto jagao no chwng Tripura rajyo o chwng jara Tiprasa rok. Bubagrani je thansa, oi je thansa hwnmani kok, abo khe kisani kok. Nwng ang thansa tongkha hwnkhe Bharatborshoni je kunu jagao chwng tabuk onek bumung khlai tongo. Nini rwchapmungo bo nainai di. Nini rwchapmungo bo tabuk sai thangkha khe Surbhi Debbarma song hai. Tripurani Indian Idol. Chwng aro se Indian Idol wngmani. Chwng Tripurani Tipra Idol khlaikha bubagra. Oro hai khe tongkha wngla. Tipra Idol khlaiwi Chini Tiprasani bisingo khorang kaham. Chwng khorang kaham tikhlai mankha. Tipra Idol khlaiya borok taklaini joto program wngmani kami rogo o tamni orchestra wngya khaiba tring, wngya khaiba tring ekdin bai thakya. 21 tarik tring ni bagwi sara elaka guri kha. Tai nino Komolpuro ma thango. Tai nino taibo aingo tongkhu. Mane a jagao sabo khai chini borok no. Tabuk Parmita Reang sono twlangna hwnkhe, Swkang sono twlangna hwnkhe, prai ek mas age book ma khaio. 7 lakh. Khe boni khorang agini bwrwi se bura rok nini kok thaisa rang khok ba hwnjakma hai. Kaisa kaisa khorang aswk kaham. Khe nwng abono ma khainai, nwng talent ma khainai, nini bwsa bwtwi a jaga ma twlangnai. Nwng tabuk kaham khe oro pori ri mankha hwnkhe, nini tabuk doctor, engineer oroni phaiglak emon kuk tok tok. Aboni bagwino ang sana muchungo, chini chwrai rokno, bwsa bwtwi rokno chwng twrwk twrwk lekha pora ma phwrwngnai, hostel o rohorna bagwi maya khai lab kwrwi. Jokhon bini boyos 6 bosor wngkha, bo jotesto tabuk hostel o tongmano, class 1. Chwng khali ni hwnkhe ekdom twichakma, nok nukhra nok kuk paijak, tabuk hostel tangnai, yang hostel paiya sini tangya swkang se 50 jonani mairung rok se phai tongra kha. Hingke abono uansuk kamo, yang ni joto satro twlangwi ja aro borti khe ribai ma saka. Hingke uansuk he, tai kisa bagwi tongra situng. Tabuk chwng nok tangnai. Hingke omo hai kheno chini oro oi jang thai samani muitu narwk bai bwsa bwtwi jokhon borti khai khe khaina hwnkhe, o je Eklavya wngkha age bageno saklai rw. Jara saimanai rok bo chini block committee rok. Chwng kintu alert ma khainai chini bwsa bwtwi rokno joto kaham bo pori mano totoi lab. Joto hamya o jokhon chwng tongthok mano no wngkha tei bwswk bemar hamya phai tongo. Belai hamya drugs. Drugs chawi nai thainga kok sable sidi sawi lama gerajak kwrwi. Kintu ayangni Delhi ni, Delhi ni se waisano rail bai phai taklai rail. Rail koita kamra o manjak kha. Koti koti ni. Aswk lama kolok bai khe barwi phai khe bo. Rail o bai khe aswk phekjaknai manwi dai mankha na. Khe chini onek chwrai rok tabuk. Borok hamya bai kwtalwi. Abo khe bahai bo kwrwi. Bahai bo kwrwi jak. Kintu twrwk twrwk bini bahai kwrwi phano. Bo je chakhangwi sorgo thang tongo. Kintu datino sorgo thango. HIV rok wngo. Kaijagwi borjagwi wngkha khai, bihik bwsai tonglai khai, abo bihik bo wngsinai, bwsai bo wngsinai, bwsa bo wngsinai. Mane, chwng dong songwi thangsinai. Borokno komor rinani onek lama tongo. O lama bo tongsa tabuk borok chwngno naitugwi tongthok. Magra se chari bo puila o. Are chai nai kono ya. O je chari jaknai bo amtwi borok bai, are khaiya dekho na. Bo sa are, abo kono ya. Hingke hai khaite, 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 hingke nwng tei twrwk twrwk, bo abo mang chana muchung sinai, injection rwna muchung sinai, rang kwrwi sinai, nokni o cylinder phal sinai, nokni buma buphani almari bokhok sinai. Mane abo tai kwrwi kha, maya hingkai da phunuk sinai, bike rok pairi dini sa sinai, bike bo pairi kha hingkai emon babe chalogo, abo tai sanani moto ya. Nwngwi bo chalokha, nwngya bo chalokha, emon babe thute rikha, current ni a tham puso, tai gano khai. Srasta kwrak. Samni bwsa, omni bwsa. Kamlai di nwng. Bono nai bo pai rijak rinani yogya. Rang se subaya ko. Current thumbo se nangwi nai. A bai bo sekai sukai. Borok bo thangkha kira. Ang to onek poribar. Nor YouTube khulukhe nai nai. Kwbangma tongo chini borok. Tamo wngkha amtwi mang bai. Rajniti kok kotor ya bwle da. Tini ang tongo khna tongo chwngbo boyos jotesto wng thangkha. Twrwk twrwk tai bwswk khainai ba khai tongo. Dophani bagwi. Tini aswk jora twi chwng chiri khok ya khai Bijoy Rangkhol tini aswk chiri khok ya khai. Bijoy Rangkhol tini bolongo thangwi tinta seat tubu kha bono sikiri kha. Nini ha bisingo bongni borok mang, bongni borok mang dukan pat khai tongmani. Tini bong dukan pat kwmai thangna. Wngya khai i Rotonpuro sabo tong. Ayu Sonkhola igoro Bailadani Sonkhola sabo tong. O no Ampura o sabo tong. Nini o yang Pagla o sabo tong. Nini yang ni Khegra Parani nai. Nini a Belsora o sabo tong. Nini o Sunaram o sabo tong. Nukhra ble, a borok jodi tabuk phano tongkhai, tabuk phano tongkhai, Nini bororok cha phalnani kamini muikhwtwng twlangna sara kichu kwrwi. Ar tabuk norokbo dabi ma khainai, oroni jara bekarok chini montri prai 40 tani upor dutala industry no wngnai. Aswk, mane, abo twrwk twrwk hothat wngjagra twrwk twrwk poriborton. Yang agi o muikhwtwng phalma diye bo thangnai poriborton, yang bo poriborton. Kami ni amchai bo thangnai di. Norok tongmung bisi chaliya da norok moni ayang twi khlainai, Balwa sora twi, ayang o bahai khe pipeline rikha. Bo jaga tong, khe sabo khai. Agi to chwng 25 bosor chini borok gwnang, tao Pranab Debbarma montri bo charikha, MLA bo charikha, 25 bosor. 25 bosor jodi khomota tongwi kaisa lamano swplai maya. Ang bagwi ang taklai jokhon yang Doikhola Radhanagar onek borok to thangna. Abo twi ekdom chachu esrai chini tiger songna a para twi swplai rikha. Ang MLA tongphuru ordek swplati swplati khe MLA paithakha. Phaimani pore chwng puila samung tangra. Haspatal chachu thana bagwi kebo wanana kwrwi khe.